Por la noche las estrellas le tiran vidrios al suelo. Tal parece que en el cielo están rayando botellas y tapizando de seda la superficie del barro. Pasa la luna en su carro que tiene una sola rueda. Soy un poeta improvisador cubano porque tuve la suerte de nacer en Cuba, donde tanto se admira la improvisación. Pablo, tú sabes que aquí hay una escasez de rosas y unas piedras resbalosas que se parecen a mí. Pero pienso que si hubiera nacido en otro lugar, fuera un poeta improvisador de otro lugar. Porque parece que nací con ese mandato. Que para cantar nací, lo saben, gracias y provecho. De tener más facilidad para decir las cosas en verso que para decirlas en prosa. Que la noche no se ha hecho para medirme las huellas. Lo han de saber las estrellas que me rompieron el techo. Empecé a escuchar los primeros versos por las noches. En aquella época los campesinos cantaban mucho Por el Camino, décimas amorosas. También oí décimas en voces de carreteros de madrugada que mezclaban con los gritos que le daban a los bueyes la cosa bonita, la música bonita esa de la décima y la tonada. Empezó a gustarme mucho ese sonido que oía de la décima cantada. Quise hacerlo, traté de hacerlo. Y cuando me lo busqué por dentro, lo tenía. Tenía los versos, lo que no tenía conocimiento. Entonces, porque nadie me enseñó el ortosílabo, nadie me enseñó que la décima tenía 10 versos. Eso me fue llegando solo. Te dije, hablaba primero de que no sabía lo que era una redondilla, cuando ya dijeron que yo hacía redondilla bastante bien. Cuando me di cuenta que no tenía oído, empecé a buscar entonces formas de cantar, de expresar aquello tal como yo lo oía. He visto una costurera sobre un tapete tranquilo ponerse a curar con hilo la herida de la tijera. Quise cantar. Tampoco tenía voz. Tuve que pasar mucho trabajo tratando de inventarme una tonada porque no llegaba a ningún tono ni podía cantar por ninguna tonada de las que yo oía a los que cantaban por los caminos. Sigue amando la carreta que llenó un beso de caña. Aunque miradas extrañas y visiones intranquilas se te muevan las pupilas debajo de las pestañas. Poco a poco me fui creando esta forma de casi cantar hablando, que es lo que hago actualmente. No sé todavía entrar en la música, paso mucho trabajo con los tonos. Me han dicho que canto dos tonos, que canto do y que canto re, pero yo prácticamente no sé cuándo me está sonando uno y cuándo me está sonando el otro. Tengo que hacerlo con modulación de la voz, ponerla más o menos donde yo creo. Yo, para medir mis males, me ilumino con estrellas. Yo, para medir mis males, me ilumino con estrellas, porque rompiendo botellas no se remiendan cristales.
Yo nunca sé bien cómo hago la décima. Me han dicho que yo hago la décima al revés, pero yo entiendo que de esa forma es como me sale más al derecho. Yo digo lo que pienso momentáneamente. Temo a que se me olvide lo que voy a decir. Temo dejarlo para el final. Dicen que la última redondilla es la que se queda en los oídos. Yo no pienso en eso. Yo pienso transmitir lo que siento lo más pronto que puedo. A llover tiembla el ciruelo y la boca de la rana parece una palangana lavándolo el fondo al cielo. Me dicen el poeta de los cuatro versos. Pienso yo que por mi temor a no decir lo que siento, que se me olvide lo que sentí en determinado momento, lo digo rápidamente. Tengo una forma de hacer eso diferente a casi todos los demás. Digo lo que siento, ya. Estos cuatro versos me dejan vacío, pero a veces digo los 10 que me dejan lleno, sin embargo sigo siendo poeta los cuatro versos. Por una escasez de harina para almorzar y comer, me comienzan a nacer los hijos de la gallina. Cuando yo estoy improvisando, trato de darle molde al sentimiento, de la forma que lo tengo, que no le veo la forma que lo tengo, entonces trato, hago como si la décima fuera una cesta y trato de echar en ella todo lo que siento, como si echara flores. Me gusta más esa sorpresa, no estar preparado, porque ahí tengo más posibilidades de decir mi propio sentimiento acabado de nacer. Temo mucho premeditar las cosas, una porque se me olvida, y una cuando uno moldea mucho más de la cuenta el pensamiento, no le sale original. Porque a veces uno quiere ponerle más que lo que siente, y uno debe decir lo que siente. La noche llega el viento desde la inquietud marina y en los árboles afina su monótono instrumento. Por la noche se oye un cuento de picos en la arboleda y tapizando de seda la superficie del barro pasa la luna en su carro que tiene una sola rueda. Y cuando digo, y tapizando de seda la superficie del barro pasa la luna en su carro que tiene una sola rueda, estoy diciendo que veo la luna como un carro de una sola rueda, mi forma de verla en ese momento. Pudiera ser que en otro momento hablara de la luna y dijera que la veía de otra forma, que lograría decirlo de una forma más bonita o menos bonita, según la inspiración, según el momento, porque la poesía también es ocasional. Para mí la poesía es como una novia diferente a las demás, porque esta novia no envejece. Cada vez que llega, que no llega siempre, llega más nueva, con nuevos atributos. No importa el tiempo que pase, y uno puede verla siempre, lo que no se puede decir siempre. Se puede sentir, pero a veces no se puede decir lo que es la poesía. Es como mi traductora. Cuando yo logro decir lo que siento en poesía, traduje mi amo. Pero no se puede hacer siempre. Es como si llegara sola. No se puede obligar a venir tampoco. Hay que dejarla que llegue cuando ella quiere. Thank you.
Vengo de una familia pequeña, una familia corta. Soy hijo de padres maduros. Cuando digo que soy hijo de padres maduros, estoy diciendo que soy hijo de una pareja bastante vieja. Y los hijos de una pareja bastante vieja pierden pronto los tíos. Por lo tanto, tengo poca familia, además soy único hijo. Mi padre, amor y mi madre, lleva a cabo las dos funciones. Es mi padre y es mi madre. Trata de remendar un poco los huecos del alma. Entonces, te dije primero que analfabeto sin escribir casi el nombre. Aprendió a escribirlo conmigo. Me demostró profundos conocimientos de amor. Porque me llevó arriba. Déjame entrar en la cueva donde guardas el espejo, que yo no me he puesto viejo pensando que sí, que es nueva. Fue transcurriendo el tiempo de esa forma. Encontré la mujer que me acompaña actualmente. Nos casamos. Me soportó las majaderías de nuevo y ahora me está soportando las de viejo. Y me dio una riqueza tremenda, me dio un hijo que me engrandeció la familia. Porque el amor de un hijo llena la casa. Entonces, empecé a ver la vida desde otro ángulo. Porque la vida es más bonita cuando uno tiene en quien apoyarse. Y se me ocurre esta redondilla. No importa que del dolor se escuchen algunos ecos. Nada rellena los huecos del alma como el amor. Todos estamos felices en este portal nutrido, felices de haber oído las cosas grandes que dicen. Este lugar llegué en el año 69, con ninguna preparación, solamente con el propósito de ver si podía dar clase. Recibí cuando llegué 30 alumnos de todos los grados, algo que me fue muy trabajoso porque sin ninguna experiencia y con poco conocimiento no es fácil enfrentarse a un alumnado así. Pero los niños campesinos se caracterizan por tener una nobleza muy grande y mucho respeto, y en aquel momento más, y eso me ayudó mucho, ellos me ayudaron mucho, quiere decir que yo estaba enseñando y aprendiendo, ellos me ayudaron a aprender, que no hay cosa más linda que aprender de lo que se enseña. ¿Quién de ustedes le pone un pie forzado a Carlito? En el taller del Netico. En el taller del Netico, miren qué casual, estamos en el taller del Netico y el pie forzado es en el taller del Netico, ese es el sirve. Carlito, yo quiero que tú me hagas el pie forzado. El arado labra el suelo húmedo como si usara. El arado labra el suelo húmedo como si usara una aguja que bordara cuadros grises a un pañuelo. Hay un dulce
Empecé a trabajar la tierra, como todos los niños que nacen en el campo. Los niños campesinos, desde que empiezan a gatear, porque se gatea con las rodillas y las manos en la tierra, y después andan con gusto a tierra en la boca. Los niños campesinos aprenden a trabajar la tierra jugando. Su rol más bonito es el de trabajar la tierra. Como eso es algo tan genuino, tan contagioso, el niño que juega trabajando, trabaja jugando. Por lo tanto, después le sirve hasta de entretenimiento ir al truco, ir al cantero, coger un fruto. Porque se siente ajeno a algo cuando se ve en el asfalto. El que nace en el trillo le hace falta camino. No hay cosa más linda ni libertad más grande para un guajiro que estar en el campo, aunque cuando estamos en el pueblo, cuando estamos en la ciudad, sentimos cierta gloria de donde veníamos y a donde llegamos. Pero eso no es lo más importante. Es más importante recordar de dónde estoy que a dónde estoy. El que no tiene memoria no puede hacer historia. Aquí nació Eloy Romero, que en el arte dejó huellas. Aquí nació Eloy Romero, que en el arte dejó huellas, y dicen que las estrellas dormían en su sombrero. Justo que fue caballero de conducta y de apellido. Pepe que pintó el zumbido de una abeja en una flor, pero tú eres el mejor de todos los que han nacido. Mi niñez fue como la niñez de todos los niños pobres de mi época. Enyugando botellas, peleando caracoles como gallos, pero con una felicidad tremenda, porque los niños pobres crecen enseñando la miseria a ser bonito. Yo pienso que la grandeza de Ernesto está, aparte de esa cosa natural, casi indescriptible, que son el arranque de su décima, es la maestría que tiene para hacer los otros seis. Y esas son las cosas geniales de Ernestico, ¿no? Que cuando terminas la décima, él sale con esos cuatro versos, y que no es que sea Ernestico el poeta de los cuatro versos, es que superior a esos cuatro versos no hay nada. Él los empareja con los otros seis y logra una décima que yo siempre digo, si fueran la décima completa, si fuera increciendo en la décima completa, por favor, no se podía cantar con Ernestico. Gracias, Ernestico, por ser el poeta de los cuatro versos y dejarnos cantar a nosotros. Se recordará como alguien que anduvo de paso por los batecas de Cuba, que no trató de herir a nadie, que no le dijo a ningún poeta mi rival, a todos le dijo mi amigo, que se nutrió del sentimiento ajeno, que no pensó que nadie le hizo sombra nunca, ni trató de sombrear a nadie, y que se va a olvidar después, porque todo lo que nace muere, y todo lo que muere más tarde o más temprano se olvida también. Sale él primero y dice, chiquilla de rostro bello, déjame ver cómo vuela la mariposa de tela que te han puesto en el cabello. Déjame ponerle un sello de sangre a tu corazón,
Déjame ser un pregón gritando por tu apellido. Y si me quedo dormido, préstame tu biberón. Yo le hablo del remolino. Y dice, cuando el remolino embiste, parece en la tierra arada una serpiente enroscada en un tronco que no existe. El espejo es el reflejo que materializa al hombre. Hubo que ponerle un nombre y le pusieron espejo. Y Ernestico le dice en la décima, pídele que se retrate para que una foto tenga, antes que la muerte venga de pronto y te la arrebate. Guárdale en tu escaparate como joya nacarina, que este joven que camina sin saber de dónde viene, hace 10 años que tiene la madre de Cartulina.